Nipilersornerup ilu sunnerpagu. Jørgen Fleischerip taalliaa kialluunniit paatsoorsinnaagunanngilaa. Tassami inuppassuuvugut nipilersornermik, tassa ilukkut aamma eqqorneqartartut. Akunnermik ataatsimik nipilersorneq unnuk manna sammisaqassaagut, taamatuttaaq Akisuanerit Festival aqagu aallartittussaq paasiniaaviumaarparput. Akunnermik ataatsimik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Angutinik pingasunik maani pulaartoqarpugut, tassaasut Niels Platou, Naneruaminngaanneerputit. Imminut ilisaritissinnaaviuk? Tassa uanga Niels Platou, ulluinnarni Aqqalu. Tassa sanasuuvunga sunngiffinni nipilersorumatoorujussuullunga. Ukiorpassuillu nipilersornikuullutit? Suu, oqaannarsinnaavunga meeraallungali guitarertaleramali guitari qimappiarneq ajorpara. Aa. Jaqqi, illit Jaqqi kinaana? Ja, uanga, ja, Jens Christianimik ateqarpunga. Ulluinnarni Jaqqimik taaguortittarpunga. Taava Sisimiuni peroriartornikuuvunga, taava tassanngaanniillu nipilersorneq ingerlatarilernikuullugu, taava ukiut kingulliit tamaanga nuunnikuuvugut, maannakkut nuliaqarpunga, ataatsimillu meeraqarlunga, nukarlerlu inunnguliuppoq. Ila. Aa. Taava, ja. 86 soorunami. Inunnguaq, illit kinaavit? Uanga Inunnguaq Petrussen, 86. Inuit nalornilaartaramik inummik taassanerlugu maani Inunnguaq tassa. Tamarmik ajunngillat. Arlaannik taaneqarsinnaavunga. Paneqarpunga. Ulluinnarnilu Inatsisartuni sulillunga. Taanna nipilersoqatigiinni Inuk nipilersorpugut. Aallarniininni oqarpunga nipilersornerup ilu sunnerpagu. Illit qanoq ilukkut sunnertittarpit? Uannut tassaavoq misigissuserujussuit nipilersornermiipput. Misigissuserujussuit taallani erinnanilu nuannersuni. Pingaartumik uannut immaqa artornikuusinnaasut, kisianni uannorpiaq erinaq torrattorsuaq sakkortuumik uannut nikisitsisarpoq. Aa. Ilinnummi, Jaqqi? Sunaasinnaavoq, soorlu nipiusinnaavoq, nipiaaliangersimasoq. Taavalu soorunami aamma taallaatigut-luunniit. Arlaatigut taanna uanga maluginerusarpara soorlu sunnerneqartarlunga taamatut. Niels Platou, ilinnummi nipilersorneq ilukkut sunniisarpa? Suu, pingaartumik inuusunnerugallarama malugisaqaara soorlu qitittoqassatillugu adrenalin soorlu. Qilaatersortartut oqartarput qannaajaa ila qanna. Adrenalin misigisarpara naana. Allammi soorlu nipilersukkat tusaagaangakkit attortittarpit? Ilaana assut ingammik torrallanneqarsimasut kaaviinnaliivittarput. Soorlu Elton John, Pink Floyd tamakkuujuit. Ingammik kalaallit sumikkut meeraallungali tusarnaartarnikuusuugakka. Illit nipilersukkanni aamma arlalinnik pikkigisaqarujussuarpunga immaqa tamangajammik. Kisianni aamma eqqaamasarpara tassa taanna oqaaseq nipilersornerup ilu sunnerpagu. Immaqa illit taalliarisimassavat tassa assut sunnertinnikuuvunga, ikitsisaarniannguaq. Taalliorneruna qaqugukkut taanna takkuttartoq? Isumaqarpunga erinnat sunniineraninngaanneersartoq. Naluara allat qanoq ittarnersut. Qaqugukkut illit soorlu taalliortarpit? Iluatsitsigaangama kisimiinnissannik taalliorsinnaasarpunga. Illimmi qaqugukkut taalliortarpit? Tassa utaqqiinnavittarnik, namminerluta takkuttuaannarnikuugamik piffissani eqqumiitsuni. Taamaammat utaqqiinnavittarnikuuakka takkuteriasaarnissaat. Aamma taakkuugamik pikkunarnerpaasartut. Kisianni tassa ilikkarnikuuakka kingornatigut, imminut ilinniartippajaarnikuuvunga, okay, massakkut ingeriarlunga erinniulaassaanga. Kisianni pikkunarnerpaat torrannerpaallu nammineerlutik takkuteriasaartarput. Arlaatigut TV-kkut, raatiukkut, filmimi, erinnanut assigiinngitsunik sunnertisimaarluni misigissutsimulluunniit sunnertisimaarluni. Tassa uanga malueriasaartarpara uniffeeruteriasaarlunga. Arlaannik ilunni aalarululertoq. Tassa malugisarpara, ai, arlaannik takkuttoqalerpoq. Taava guitari tigupallariarlugu, erinnanik misilittaarujuulertarpunga. Kisianni misigissutsiminngaanniit arlaannik takkuttarpoq, soorlu misiguma una uniffeeruttoq, taava erinnamik aallaamalaartumik takkuttoqassaaq. Taava misiguma soorlu kamassaasinnaavoq imaluunniit nuannaarnerujorujussuaq, asannilernerujussuaq, sugaluarpalluunniit malueriasaartarpara, ai, tassa takkuttoqalerpoq. Taava guitari tigupallattarpara. Taava taakku misigissutsit takkukkaangamik erinarparujussuit assigiinngitsut tulleriiaarsinnaasarput. Amerlanerpaat vakarujorujussuusarput atorsinnaanngitsut. Kisianni taakku saqqummertuni tassaasarput taakkorparujussuit akornanni nuannernerumaartut. Taalliorneq qanga soqutigisarilerpa? Tassa nassuerutigissavara taallanik soqutigisaqarujussuannginnama. Aamma erinaq sunaluunniit tusarnaaraangakku taallartaa tusarnaarneq ajorpara. Immaqa aatsaat nuannarilluarukku hunnorujussaalu tusarlugu aatsaat taallartaa eqqarsaatigilertarpara sunaana oqariartuutigineqartoq uannut erinaq pingaartorujussuugami. Aatsaat kingusinnerusukkut erinaq ila erinniorniarsarisalerakku erinaq taallartaqartariaqarmat. Taava taalliorniarsarisalernikuuvunga. Naak pimooruterujussuanngikkaluarlugu eqqarsaatikka uummammiukka anisiinnarlugit massakkoqqissaq. Ila oqarnittut erinnap, aamma taamaattarpunga erinnap taallaq nassaarisarpaa. Taava allattuillunga aallartiinnartarpunga. Naggataatigullu paasiartulerlugu. Aa, immaqaana uunga tunngasoq. Aa. Niels Platou, tassa Naneruaq iserfigeriaratsigit. Sooruna imminut taama taasimavisi? Immiussiartoqqaaratta ateqanngikkaluarpugut. Ateqartariaqaratta oqaloqatigiissutigaarput taamani imaattoq immiussisarfimmi. Eqqaamalluanngilara qanoq ilillugu nassaarinerlutigu kisianni uanga eqqaamavara taallugu taava isumaqataasut. Qanga Naneruatut aallartippisi, nipilersoqatigiittalerpisi? Soorlu oqarnittut ateqarata immiussiartorpugut. Kisianni Ulerillu, Ulerik Augustussen, sivisulaartumik ingerlanikuuvugut immaqa ukiup ataatsip missaani. Pornikasinik kasitsinik immiussisarluta. Marlunngorlugit qanoq ilisarnerpai Uleriup. Taamani, taava qaleriilertaramik. Qaleriissaarsinnaalersittaramik. Qanoruna iliortarnerpoq. Aap. Ulrik Augustussen taaneqartillugu tassa aamma Naneruaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Ulrik Augustussen Nuummiunngilaq kisiannili suleqatitta Maniitsormioqataata immiunnikuuaa, atagu taanna immiussaq takulaariartigu. Nipilersoqatigiit Naneruaq aallarteqqaaramik ilagivaat Ulrik Augustussen. Ullumikkut taanna Jyllandimi najugaqarpoq. Taassuma tikinnarnissaa ajornakusoormat internetti atorluarlugu telefoniut atorlugit oqaloqatiginera immiuppara. Juli 7-ni 2020 Danmarkimut nuuppugut, imaluunniit eqqornerusumik oqassagatta Morsømut. Ullumikkut sumiinnera naatsumik eqqaariarlugu eqqartugassatsinnut saappugut. Tassani Naneruaq nipilersoqatigiittut immiussaat siulleq Aqqusineq eqqartorlugu aallartipparput. Aqqusineq, tassa Naneruaq immiussaat siulleq nunarsuanngarluni saqqummertoq, novembarimi 1984-imi Aasianni Aqassimi Ulup immiussisarfiani immiupparput. Piffissaq taanna Uleriup eqqaamalluarpaa. Immiussinertaa nuannersorujussuuvoq, kisianni tassa uanga 18-inik ukioqarlungali, 18-iliigamali, inerniartarfinni nipilersortalernikuuvunga. Taava nipilersullaqqilaartorujussuuvugut ila unnuit tamaasa nipilersortaratta. Kisianni immiussileratta paasivarput takti paarivallaartarsimanagit nipilersoraangatta. Taamaammat immiussisutta Malik Høegh taamani immiusseruttortoq unitsittarpaatigut oqarfigaluta taktia sukkatsilaarpoq imaluunniit arriitsilaartarpoq. Taava aallaqqaataanertarparput iluarsillugu. Taanna nipilersornermut ilinniarfigisorujussuuarput immiussini siulleq. Malugivara anorpisoqalernera. Immiussineq eqqartoreeratsigu tusarnaartitsisarnernut saappugut. Tassani Ulrik Augustussenip ilaatigut eqqaavai nipilersoriarluni angalanerni allanik nipilersortartunik naapitsisarnerit nuannersut. Immikkulli Katuami tusarnaartitsisarnerit pikkunartutut eqqaamasaani inissisimapput. Taava ukioqqortusilernerup kingunerisaanik aamma nipera sungiusarpallaanngeriarakku ima qataatsisinnaanera annikilligami. Soorlu sila perseqaq atuarakku taanna qataannertaa inulipajaarnikuugakku. Kisianni qujanartumik Katuami nipilersoraangatta Nuummiut tassunga killittungalu erinarsoqatileraangamik Katuap qalia katutsinngisungaannartarluni ila eqqaaginnarlugu suli qiiammertarpunga aamakkuaasi meqqut tassa tikkukaap tassa qiiamminartarnermi. Tusarnaartitsinerit imaattaramik nipilersortut tusarnaartullu suleqatigiittarput, immitsinnut kassaqatigiittutut ittarpugut. Tassami qallunaatut oqaannarluni tovejskommunikation, envejskommunikationiinnaanngilaq aamma tusarnaartitsiffitta akisarpaatigut nuannersorujussuarmik taamaalluta immitsinnut nuannersitikkiartuaartarparput taannartaa aamma qaasinartorujussuuvoq tamakku Katuami tusarnaartitsisarnerit eqqaamanartorujussuupput. Ulrik Augustussen Akisuanerit Festivalimi tusarnaartitsinissamut peqataalinngilaq. Tamanna assigiinngitsunik peqquteqarpoq. Neriuuteqarporli ulloq takkukkumaartoq Naneruami ilanilu tusarnaartitsillutik nipilersoqqikkumaarlutik. Taamaammallu imatut oqaasissaqarfigai. Nipilersoqatigisartakkakka tassaapput inuit kammaginerpaasama ilaat. Sivisoorujussuarmik takunngilakka, soorunami maqaasisarpakka taamatulli allatulli. Aamma ataasialinngillat Maniitsuminngaanneeriarmat ilakka Nuumminngaanneeqattut ila ataasialinngilagut ilaannikkut apuuffissatsinnut apuutinngitsoortarlunga. Taanna nalunngilara erinarsortumut Aqqalumut Niels Platomut ilungersunartorujussuusoq. Taavalu pattagia aamma immersuingaatsiartarmat uaqanngikkaangamik allaanerujussuusarsimagami aamma. Ajoraluartumik ajuusaarpunga taanna misigeqqittussanngorsiuk. Kisianni nalunngilara tunniussinnaasasi, tunniukkusussagissi aasiit, aalajaatsuugusi, misilittaarparsi sapinngilasi, maqaasigaluaqaassi, kisianni usernaqaasi nuannisarasitoq. Kipilerpugut. Aap. Nielsi, Ulrik Augustussen takeqqilaarlugu qanoq ippa? Tassa alianaaqaaq, oqaasiinut attortingajavippunga. Tassa qanoq pingaaruteqartigisarpa taamatut ataqatigiinneq? Pingaarutilerujussuuvoq soorlu uummaarinnerusarpoq taakku erniinnaq atornerini tulliornilersuisarneralu taavalu pattanneri Ulrikminngaanneersuugami. Taannartaa maqaasinartartorujussuuvoq aamma pattagissap takkuppallattarnera. Kisianni soorunami nipilersullaqqissorsuarnik nassaarfiusarami qujanaqaaq aamma ajorneq ajorpoq. Una tassa nipilersoqatigiittut imminut atalluarnissaq qanoq pingaaruteqartigisarpa? Pingaarutilerujussuuvoq, soorlu illoqarfeqatigiikkunnaaratta erinnamik nassaaruma tusartikkusukkaluarlugu, imatut isersimaqatiginagu asuli tusartinnissaa pikkunaatsooqinammat taanna uniffiusarpoq. Ila ilagisariaqarpoq akileralugu tusaatillugu. Soorlu tamakkukujuit aporfiusartorujussuupput illoqarfeqatigiinnani. Tassa ukiut 40-ngajaat Naneruaq massakkut pinikuuvoq. Isaasalerlugu aaqqatigiinnissaq qanoq pingaaruteqartigisarpa? Ilami ukiut amerlaqaat. Imaat, tassa immiussinerup nalaani Uulaap piumasaqartartorujussuuvoq imaat, qujanartumik. Uanga taanna pikkorluffigilaarakku assigiinngitsunik qanoq iluseqarnissaanut isumassarseriallaqqinnera aamma immiussinerup nalaani pisartoq aamma maqaasinartartorujussuuvoq arlaannik suliaqarniarluni. Tassa tamakku maqaasinarput. Inunnguaq una aamma eqqaavarput tassa nipilersoqatigiittut una imminut ataqatigiilluarnissaq ilisarnarpa? Assorujussuaq ilisarnarpoq, aamma iluartorujussuuvoq taamatut imminut nipilersoqatigiilluarluni atalluarlunilu. Soorlu uagut taanna misigisorujussuunikuuarput, ukiorpassuit taamatut nipilersorujuuginnaavilluta festertuni imerniartarfinnilu, immitsinnut sungiulluariaratta, soorlu arlaannik sangoriasaarsinnaanngorluta piumalleraangatta, ilaqqeriasaarsinnaallugu immaqaluunniit immitsinnut nalunngingaaratta atukkagullu nalunngingaaratsigu iluarluni. Soorlu assersuutigiinnarlugu, arlaat pisoqassatillugu timi atulaaginnarluguluunniit soorlu ilamma nalunaq ajorpaat susoqalernersoq arlaannik pisoqalernersoq ilaa. Suu. Oqarputit timiga aamma malissinnaasarit. Sumi, assigiinngitsorpassuatigut malugisinnaasarput ilaa nipilersorfigisaq taanna tamaat timi malugisinnaavaa, nipi tamarmik tusaasinnaavagut. Taavalu tassani intensiteti qanoq sakkortussusaa, soorlu iliuutsigut tamakku aamma qanoq pinerpoq aamma, qanoq forstærkertarpai. Sakkortussisarpai. Sakkortussisarpai ilaa, taamatut malunnarsinerulluni, okay, sunaana maannakkut tullinnguutilersoq taava soorlu nipi tusaaginnaraluarlugu immaqaluunniit soorlu isigeqqissaanngikkaluarlutaluunniit immaqaluunniit soorlu taamatut ilaa nikilaaginnarnera. Tassa iluaqutaasarpoq soorlu immaqa immikkut tamatta nipilersullammaanerpaajunngikkaluarluta, kisianni taama ataqatigiilluaraanni tusarnaartunut taava uagutsinnut pikkunartorujussuanngortarami. Taava nammineerlunga ujartortarpara una ilaa ingerlaqqissaarnermi una naluara taassanerlugu. Rytmia. Tamatta maleqqeqqeqqissaaripput iluartumik. Taava taanna imaattoq misigigaanni uani pilluarnartorujussuartut malugisarpara. Taava arlaannik soorlu qaffariasaaqqittoqartoq arlaannik. Soorlu misigeriasaarluta uanga ataasiakkaarnik sakkortuseriasaarlutik, talleriasaartoorlutilluunniit. Taava naggataatigut soorlu Pituffimmiilluta pikkusungaatsiaraarluta. Taava Jakke aamma trommesuulerluni aallarteriasaarpoq. Tassa ila taamaalitallanitsinni pikkunartup angoriasaarneqarsinnaasarami imminut nassaaralluarsimagaanni. Nipilersornerinnaanngikkaluartut immaqa minuttut ilaa imminnut nassaarisimariaraanni taakku pisinnaasarami nuannersut pilluarnartut. Tassa aamma Uleriup eqqaavaa assersuutigalugu Katuami appisimaarnermini, nujaarai meqqii tassa qullarsimapput. Taakku koncerternermi, tusarnaartitsinermi inuit ataqatigiilertarneq qanoq misiginartarpa? Nuannersorujussuarmik tunisisarput inuit allaat, erinarsorneri imaat nipitusisinnaasarput, uanga imaattoq qanoruna. Erinarsornera nammineq iluamik tusaasinnaajunnaarlugu. Ilaanni taama ataasiaratik taamaasisarnikuupput Katuami. Illit qanoq misiginartarpa imminut taalliaralugu immaqa erinarsukkat kalaallit taama nalunngitsigisarmassuk? Soorlu tuppallernartutut, taamatut ilimasunngikkaluarluni. Taanna misigisarpara soorlu tuppalliallalluni. Qilanaarnarsilluni immaqa tullissaanimut. Suu, tullissaanut qilanaarnarsilluni. Tassa aamma Uleri ilumuuippoq Uani oqarami immiussiartoqqaaratta paasivarput qanoq takti pingaartigisoq. Tassami ataatikkooqqissaarniarsarinissaq noqartilluunniit ataaseq kukkorpallakkaangami malunnarsigami. Aap. Immiussilluni. Uularik, nunaqqatitit aamma apersilaarnikuuarput. Uulariup tassa, Uularimik taavakki. Nielsip Uularillu nunaqqatai aamma apersilaarnikuuarput, taakummita naneruami erinnat sorliit nuannarineruvaat? Naneruaq Maniitsumi aallaaveqarnerat illoqarfiup innuttaasuisa tupinnanngitsumik amerlasuut nuannarisuuaat. Naapitatta ilai erinnat sorliit nuannarineruneraat aperaagut. Amerlasoorsuupput kisianni immaqa naluara atugaat nuannarineruvoq. Ikitsisaarniannguarlu sila perseqaarlugu. Aqqusineq. Maniitsormiuumata tanngassimaarutigilaartarpigit? Ilarpigit. Nuannersoq. Nuannarisorujussuuakka. Nuannarisarpakka. Aatsaat uanga perorama paasivara maanga aallaaveqartoq kisianni tanngassimaarnera. Periarfissaqaraangamillu tusarnaartitsigaangata? Tusarnaartitsigaangata soorunami aggertarpunga ataasiaannarnangalu tusarnaarnikuullugit. Nuannarigakkit aggerfigisarpakka. Ilaasarnikuuvunga. Aap. Tusarnaarlugu eqqissisimanarluni nuanneqaaq. Aa, nalunngisakka ilaarujoortarpakka. Ullut tamangajaasaanngikkaluaq tusarnaallattaartuartarpakka ingammik biiliniitillugu. Tusarnaartitsinissamullu atatillugu nuannarinittai oqaasissaqarput. Nuannisarluallaqunaqaat. Aliannaartissaqaallu. Nuannersorujussuupput. Suusarput. Isiginnaarluarniaritsi. Nuannissaasi amigaateqassagunaraluarlusi Uularik tusarakku ilaassanngitsoq. Yes, Nielsi, Maniitsormeeqatit takilliit qanoq ippa? Alianaaqaaq aamma illoqarfitta takulaarlugu alianaappassuk. Yes. Nielsi, tassa illit nammineq naneruami erinarsornikuuat normut tamarmik. Nammineerlutit sorleq nuannarinerpaavigit? Immaqa una aatsaannguaq atugaat aqqusineq. Soormita? Naluvippara sooq. Qanoruna. Taanna kilisaatersorallarama avataani sananikuuara. Guitarilisaartarnikuugama. Tassami guitari qimanneq ajorakku. Aqqusineq arlaat aalajangersimasoq takorloorpiuk Maniitsumi? Naamik, naluvippara sooq taamatut taalliorsimanerlugu. Immaqa aasiit erinnamaasi immaqa qaffatsitaa. Illit aamma qungujulaarputit tassa ilanngutassiaq takunerani. Arlaannik eqqaasaqarpit? Naamik, nuannernermik. Suariaataat. Aap, torrak. Nielsi, maluginiartarpit koncerteraangassi atikkasi sorliit nuannarineqarnerusarnersi? Suu, imaattoq. Sila perseqaaq. Taavalu naluara. Taakkua maluginiarnerusarpakka imaat qanoruna, inuit pisarisinnerusartut taamaalillutik. Ingammik sila perseqaamik erinarsorrattorsuusarami, aamma erinarsoruminariarmat immaqa. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Uanga oqartaraluarama tassa immiussinissaq tullia. Kisianni CD-t taakkua, atugaajunnaarnerat ikkarlerujussuartut takorloortarpara. Qanoq ilillugu neriuppunga aaqqikkiartoqassasoq arlaata tungaatigut. Tassa ulikkaavikkaluarpugut Uularillu. Tassami. Suli tassa taalliortarputit. Suu. Isumaqarpunga aserorunneqarpiarsinnaanngitsoq. Imaassinnaavoq siunissami saqqummerseqqissutisi? Suu, tassa taanna aallartikkaluarnikuuarput Maniitsumi. Uularik immiussisarfeqarnikuugami. Aamma tamakkinngitsoornikuugatsigu kisianni ilamininnguit taamaallaat naluara sumiitinnera, peqalaarunaraluarpoq kisianni nutaamik immiuteqqittariaqassagaluarput. Arlaannut tusarnaartitsiartorumaarpisi? Imaattumut Nipia Festivalimut qaaqqutinikuugaluarpugut. Kisianni piviusunngitsoorami taanna suna peqqutaasimanerpoq. CD-mi aamma CD-usariaqarunnaapajaarnikuugama massakkut. Soorlu digitaliusumik mobilimillu tusarnaartartut imatut amerlatigilernikuugamik allaat million tungaanut tusarnaarneqarsinnaanngornikuupput, ataasiakkaarlugu erinnat. Taava aamma akilersinnaajartuaarluni massakkut. Periarfissaqarluarpoq. Yes. Maanna issiaqatigiiginnassuugut suli. Kisiannilu maanna tassa Naneruaq sammiunnaarlugu allamik sammisaqassuugut. Nipilersoqatigiit Inuk musikvideomik saqqummersitseqqammerput. Musikvideo taanna takutinnagu aperilaarusuppakkit Inunnguaq, una tassa takusassarput tullia. Tassa qulequtsernikuuat, nammineq immaqa taanna oqaluttuarigikkit. Qulequtaa Uumasupiluk. Ja. Ja, tassa tassa misigissuseqartorujussuullunga pikkunartorsiulaarlungalu kamassaqarlungalu taalliarinikuuara ingerlaannaq uniffeerullunga. Tassa takkuteriasaarnikuuvoq, ingerlaannaq pajaarlu naammassillugu. Tassa eqqarsarlunga inummut eqqarsaatigisannut kamassakkat annillugit. Kisianni aatsaat saqqummereersoq eqqarsaatigeqattaalerlugu. Uangaana imminut taalliarisimagunartunga, imaattoq tamatta inuit qamuuna soorlu kamassarput immaqaluunniit soorlu inunnguanngitsortaa. Tassa taanna taalliarigunarpara annillugu kingusinnerusukkut aatsaat taanna malugilernikuuara immaqa musikvideo sananerata suliarinerata nalaaniusimassaaq, tassa nassuerutigilersinnaalerlugu aap. Uangaana imminut taalliarisimagunartunga uumasupiluttut. Qulequtaa sakkortukujuppoq, ja, ilaa? Aap. Aap. Taannalu oqaluuserisarput tassa Uumasupiluk musikvideortaa atagu takulaariartigu. Missilippaanga tornarsuqassillunga uummatikkut. Isumaqarluni taanna inuk suli uumasoq. Uumasupilorujussuaq ikernik suli neqilissuaq. Takuinnarlutit silatarsivoq qamasumi. Angalari sululerlutit tammarumi. Allalari uteqqinngisannarlutit. Ikuallatuni nungulersuni saamajuartoq. Akigivagamassaqarluni uummakkasuttuartoq. Angalari sululerlutit tammarumi. Allalari uteqqinngisannarlutit. Inuvallavinupinunera aqullugu nungulerpaa. Asanninnerup aqqani ajugaasaraq. Uumasupilorujussuuvutit qunnersuarmi. Inernerivaat tamuakoq atukoq maminngisaannartussaasoq. Angalaarit sululerlutit tammaruni. Allalaarit uteqqinngisaannarlutit. Kakkaak, wow, torrak. Jens Christian, una illit killornikuuat, taamaammat siulliullugu aperilaalerpakka, immiullugulu. Qanoq ippa immiullugu? Nuannersorujussuuvoq taavalu unammillernartorujussuulluni, soorlu ingammik ila sumiiffipput ila Pituffimmi tassani filmiliorparput taavalu tassami ila assigiinngitsuararpassuit eqqumaffigisassat soorlu sikumiinnitsinni soorlu nanoqarpoq. Kakkaak. Ungasissumi soorunami kisianni tamakkua qanoq eqqarsaatigisassat assigiinngitsut soorlu oqaannarani ulorianartunik assigiinngitsunik filmiliortaqattaarpugut ila taava taannartaa sillimaniffiginiarnissaa soorlu ulorianarpallaamik iliunnginnissaq. Inunnguaq, una musikvideo qanoq isumassarsiarineqarpa? Qeqqangarsuarlili takorloortarnikuuara qaqqap qaavani ataasiakkaarnissaq. Taanna jokiusaannaagaluarpoq ila illarsaarutaannaagaluarpoq. Kisianni piviusunngorteriasaaratsigu uani qaqqap qaavani periarluta taanna ataasiakkaarnera filmiliorlugu taavalu aamma guitarernitai. Eqqaamanngilara Pituffimmiilereerluta aatsaat ila eqqarsaatigivarput imaluunniit sioqqullugu. Eqqarsaatit takkussuutippajaarput suunukua filmiliussagigut suunukua takorloorigut suummita tassami tikissinnaavugut soorlu tamakku eqqartorpagut. Taava pikaniinnitsinni inissilluarpagut, okay, suunuku qanoq angusinnaagigut tassani taava inissilluarnissaa sulissutigivarput soorlu. Ullut qassit. Ullut sisamarunarpagut, ulloq naapajaarlugu filmilioqattaarluta, ungasissumukaqattaarluta, ullut marluk sikumiippugut, ullut marluk qaqqanukaqattaarpugut ungasissunukartarluta. Kisianni tassa ila sakkutooqarfissuugami. Ja. Mianersugassat amerlapput. Taava oqarneratut ulorianarsinnaasut arlaliullutik assersuutigalugu siku ila sikumut atortut assartuunneri nalullugu siku qanoq qajannartiginersoq. Taavalu aamma filmiliornitta nalaani toorneerannguaq takusinnaallutigu tunutsinni. Immaqa nanorsuaq. Piareeqattaaruttorluta. Taanna toorneerakasiit alliartunngikkuni nikittarami. Taava tassa pasitsappugut arraa nanorsuaq tunutsinnerujoortoq. Taava isumaqatigiilluta arlaat marsorujuuginnaavissasoq. Taava tassa piareersimaannaavilluta sukkasuumik aggeriartulissappat. Suna tamaat qimallugu arpassamaarluta biilinut. Taava aamma soorlu biilertarpugut ulorianartutunut, aamma uloriananngikkaluarpoq kisianni nangiarnartorujussuarnut. Ja, ja. Suu. Taavalu nangiarnarnerpaajugunarpoq taanna, qanoruna. Innaannarsuup saavani filmiliornitsinni taanna assut aqajanngummertartorujussuuvoq. Taava tassani Gustav tuutortarput assut aap imaattoq. Naa, tassa ungasilleqqissanngilatit. Suu. Taava tassa ataani takusinnaalluinnarnut tumai. Kisianni unammillernarnerpaaq Nillerpaartaagunarpoq issinnera. Ja, Nillernera. Nillertorujussuugami ila t-shirtiinnaq pajaarluta kakkappasinneruniassagatta, salasaratta. Taava tassa ullorpassuit taamatut qiuliivilluta. Tassa isiginnaarlugu eqqarsaatiga, qanoq qiatigippat? Qiaqaagut. Yes. Qanoq tiguneqarpa taanna musikvideoliarsi? Tassa sapaatip akunnera kingulleq aatsaat saqqummerpoq. Kisianni ingerlalluarpoq. 5000 tungaanut ingerlagunarpoq YouTubekkut. Taava aamma nuannersorujussuarmik sianerfigitippunga, ataasiakkaanut isumaqarluarsimammat taanna erinaq. Taavalu aamma musikvideortaa allatut erinnamut isiginnitsitsilersimarpasimmat. Aamma sianerfigitippunga nuannaartorujussuuvunga ilinniartitsisoq. Atuartitsinerminigooq atoramiuk. Taavalu sukuiarlugu eqqartorlugulu erinnami taallami musikvideomilu misigissutsit. Allanngooq nukappiarartaat aamma annissueqataalersimallutik misigissutsinik tassani. Taannartaa pikkunartorujussuuvoq tusarlugu. Suut misigissutsit pigiviuk taamatut tusarlugu? Tassa tuppallernartorujussuuvoq assut, attortinnarpoq nuannaaqaanga aamma. Immaqa oqartaramik, misigeqqissaarpunga tassani misigisimasatit, soorlu eqqorluaavikkutit tassani, soorlu kamannerup nalaani immaqalu nikallunganerup nalaani misigisakka soorlumi taalliarisimagitit. Taamatut oqarfigitillattaasarnerput nuannersorujussuuvoq qujanarujussuarlu. Nielsi, taamatut taalliat tarrarsorfigineqartarneri, illit aamma taakku misigisarsimassavat, tusarlugit qanoq ittarpa? Pissatsiallannartarpoq. Aamma uattaaq apuussiffigineqarnikuuvunga, ilinniarfissuarmi ilinniartut. Taanna albumi aallaavigisimagaat taasiarlutik. Atuarnermini sammisimagaat. Taamaattuarluni pissatsiallannartorujussuuvoq arlaat tungaatigut. Paasillugu tassa suliaq nuannersumik tiguneqartoq. Una aamma ilissi musikvideoliornikuuvusi allatut. Inunnguakkit musikvideoliaq takullugu qanoq ippa? Nuannerunartorujussuuvoq taamaattumik suliaqarluni. Imaat isumassarsiorluarsinnaagaanni, torrallaasoraartoorsinnaavoq. Erinnamut aamma assut kivitsisarami. Nipilersortut taamatut isigitigalugit tusarnaarluni. Taanna musikvideomik suliaqartarneq allatut tiguaasarpa? Paasinikuuvusi naluara nalunnginnerussi. Imatut iluaqutigisarparput, immaqa erinaq, inuit arlallit immaqa qaangiinnartarsimasinnaagaluarpaat siornatigut. Kisianni uanga nammineerlunga taanna nuannarinerpaagakku isumaqatigiikkatta taannaassasoq. Taava inuit saaffiginnillattaalerput, taanna erinaq assorujussuaq torrappoq eqqortippunga. Taava erinaq uummarteqqittarunarpaa. Taama misigisarpara. Allatut uummarteqqittarpaa. Illit qanoq misigisimavit taanna naammassimmat? Tassa nuannaarutivara taavalu aamma, tassa tulluusimaarutigaara aamma, soorunami aamma soorlu suliassaq nalunnit naammassisutut inngisaannarami soorunami aamma taanna soorlu ilaaginnarpoq suliaq, soorlu ila tunniunnissaa. Tassa taamatut. Unaqqissaarmi suliarujorujussuunikuugami ila ullorpassuit filmiliorluni taava qaammaterpaaluillu aamma katitigaalluni. Taava assersuutigalugu siulia, musikvideo siulia tassaavoq Arsarnerit. Halvanden time filmiliornikuuvoq mobiiliunngikkuni assiliiveeqqamik. Taava ullut marluk katitigaalluni. Taava una allarujussuuvoq. Sooruna Thulemiippisi? Nipilersoriaqquneqarnikuugatta. Atorluarlugu taava taanna. Aa. Yes. Aap, tassa aamma ilanngutassiamik takusaqassuugut, tassa inummik nuannarisalik, immaqa nipilersoqatigiit inummik nuannarisalik atagu takusaqarfigilaariartigu. Missilippaanga tornarsuqassillunga uummatikkut. Una musikvideo saqqummeqqammersoq. Nuann. Takeqattaarnaqaaq. Suliaalluarnermut tupinnaqaaq. Nikolaj Lyngstropip takugamiuk torragersuarpaa, sunartaa torrallataanersoq apeqaara. Asikkiaq immaqa uanga isumanna torrallassuarneqarpoq, sumiiffiit assigiinngitsut tamarmik assigiinngissuarmik isikkivissimut illup iluani qimaanakkamut, qulliisunut tamarmik inissitsiterneqarpoq isikkami. Tamaasa maluginiarsaarpik pikkeeqaakka. Musikvideomi takuneqarsinnaavoq sumiiffiit assigiinngitsuneersuusut. Nikolajip videop suliaalluarsimanera maluginiarpaa. Musikvideomi maluginialaarpara, sumiiffiat soorlumi ilisarnalaateqqaanaak Tuulik nalaani pasippoq. Taava aamma torraqaaq inissisimanerat tamaasa pikkunaqaaq, profferpalaqaaq. Nipilersortartup taalliortartullu Nikolajip Inunnguup taallioriaasia immikkuullarittoq tusaasinnaasarpaa. Taallioriaasiat nuannersuarpoq immikkuullarissigami, tassa soorlu inuk tusaasinnaavarput inuusoq, tassami ilisarnaataavoq. Taallioriaasiillu soorlu aamma nutaamik eqqarsarpasilaarluta aamma taallioriaaseqartarama ilaanni soorlu tuluttut akulaarlugu. Imaluunniit Facebook ilanngutilaarlugu tamakkuarakasiit suunngikkaluartut uanga malugersuartarpakka sanagaangatta. Ullutsinnerpalaartaqaaq aamma. Inunnguup nipilersoriaasia nuannersuusoq aamma oqarpoq. Nipilersoriaasia nuannersuarpoq, qatsissassaaneerpoq, qasseriarluta tusarnaartitsisut tusarnaariartarnikuuakka tamatta nuannisartuaannavippugut. Naggataatigut Nikolaj Inunnguamut ima oqarusuppoq. Inunnguaq suliat torrak ingasakka aamma ingammik Gustav Marlus periarfissillugu aamma nipilersoqatigisarissinga taava aamma malinnaalluartukuluusarpunga ilissinnut. Suliassat pikkunartaqaat, aamma inspirerernartaqaat. Nikolaj, qujanaqulooq. Nå, Inunnguaq, qanoq ippit? Sivilaarpunga. Nikolajip oqaasii nuannersorujussuupput, pikkunarput. Qujanarujussuaq Nikolaj. Taamatut suliarsi tigulluarneqarnera qanoq ippa? Oqaasissaalerilaarporluni. Kisianni nuanneqaaq taamatut tusagaqarluni, nuanniik soorlu aamma, taanna tuartitsinermut torneqarsimanera taannartaammat soorlu. Tassami nuanneqaaq tusarlugu. Assut. Siunissami qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa, neriuutiginikuuarput una albumi nutaaq kingulleq atorlugu festivalinut assigiinngitsunut nipilersorusunnartorujussuunikuugaluarpoq. Kisianni appillattaavugut festivaliunngitsuni. Angalaassimaarpugut, angalaarfissaqarpugut arlalinnik, ukiup ingerlanerani. Qilanaarpugut. Massakkut aamma corona qaangiinikuunerani suut tamarmik ammaqqinnikuupput. Tamanna immaqa malinnarsimassooq. Ja, tassa ammarniariartoq telefoni sianeqattaartorujussuunikuuvoq. Iluaqaaq, nuanneqaaq. Aamma uninngaannalerluni ajorami. Imaattoq uniffeqanngitsuugama nipilersoqattaarusuttarlungalu taamaammat qujanaqaaq uummaqqissinnaagatsigit. Nipilersorneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Peroriartornikuugama nipilersorfiusumi, nipilersornerup silarsuaani peroriartorpunga ilitsoqqussaraakka. Taamaammat akiuminaatsissinnaavara taanna apeqqut. Naluakku silarsuanniinngitsoq nipilersorneq qanoq issanersoq. Taamaallaat tassa malugillatsiaannarpara coronap nalaani uninngasariaqarnerup nalaani uniffeerunneq, kinaassuseeruttutullusooq illuni, taava allanik taarserniarsaralugu, taava imaqanngitsoq ilunni. Illimmi inummi trommertartuuvutit, qanga trommertalerpit? 2006. Klassikkunniusarsuarli immaqa tassani aallartippunga. Taava 2010-imi aatsaat soorlu pimoorunnerulerlugu. Tassami nipilersortuaannarnikuuvunga meeraaniniilluta. Kisianni taava aatsaat instrumentit assigiinngitsut misilittareerlugit. Soorlu taanna mikininiilli timiniinnikoq, soorlu Safrituukkut Siisisukkullu tusarnaartarlugit. Soorlu tassa ilaartariaqarpakka, trommertariaqarpunga soorlu. Tassunga inissinnikuuvunga. Taava, ja, ukiut untritillit. Qanga inunngorpit? Ukiut. Una aamma apeqqutiginngitsoorakku. Tassa imminut aallartikkatit oqarputit Inunnguamik ateqarpunga aamma inummik taaneqartarpunga. Kisianni sooruna imminut inummik nipilersoqatigiit atsernikuuisi? Peqqutaapput assigiinngitsut, Nukannguaq Kajusenilu marluulluta bandi aallartinnikuugatsigu 7-imi. Taava Inunnguaq, INU, Nukannguaq, NUK, atalersillugit Inuk. Taavalu uanga inummik taatittarlunga ilaatigut. Nukannguarlu anaanaminngaanniit aamma inummik taatittarluni. Taalliaralu siullerpaaq saqqummernikuunngitsoq inummik taanikuullugu. Ja, taamaammat inuuvugut. Taava inuuvutit. Bandimut ilannguttoqaraangat inunngortarput. Okay, kuisittarparsi. Aap. Illit 20-mi inunngorputit ilaa? Aap. Yes. Uanga 7-mi inunngorpunga. Aap. Ima nipilersortartutut isaasalerlugu aamma kultureqartarsimassuusi, tassami imminut paaseqatigiilluarlusi, soorlu Naneruakkut aamma nammineq taamatut ataatsimoorluarneq taanna taavarsi. Ukumi nipilersortartut ilussinni arlaatigut oqaluuttarpisi? Ja, uanga misigisarpunga oqalulluartartorujussuusugut ikioqatigiillutalu. Taanna malugisartorujussuuara ikioqatigiinneq assigiinngitsutigut, ilaatigut soorlu uku pisinnaajunnaarpata uku sianerfigissavagut, imaluunniit atortutigut aamma sianerfigeqattaassinnaasarpugut, imaluunniit illoqarfinniittut allat sianerfigilaartarlugit oqaluullugit. Kisianni naapikulaartarpugut, aamma ilaa oqartarama aamma ilaa kulturerisaripput, festikulaneq. Aamma taamaappajaartarunaraluarpoq ilaatigut. Kisianni qujanartumik piffissaq kingulleq maluginiagara uanga nammineerlunga aamma immaqa allat maluginikuusimassavaat nipilersorneq pimoorukkiartuaalerlugu immaqa torrattumik nuannersumillu bandit allallu unammilleqatigiikkatta ilaa akerariinnata unammilleqatigiikkaluarluta ikinngutigiilluta taava nipilersorsinnaagatta uagut allaninngaanniit aamma kakkannerulaarusulluta pikkorinnerurusuttarpugut. Taluara ilissi qanoq ittarsimanersusi. Uanga taama malugisarpara ukiuni kingullerni. Illit arlaatigut maluginikuuit? Suu, imaattoq. Nipilersortartut allat naapillugit assersuutigalugu quiasaartarnerit atiuminartuararsuusarput. Soorlu nipilersortartut allaagaluartut. Oqaloqatigiinneq ikkuteriasaartarput aamma malunnartumik. Aap. Nuannersumik. Yes. Maanna tassa suleqaterput Pikki P. Kleist attaveqarfigingajapparput, immaqaluunniit attaveqarfigivarput. Tassa, ja. Pikki P. Kleist tassa Mus aqagu aallartitsissaavoq Akisuanerit Festivali. Qanormita piareersarnerit ingerlappat? Ja, massakkut pilersaarutit malillugit tassa Inussivimmiittussaagaluaratta. Kisianni unnuk manna Akisuanerit Festivalimi aaqqissuisut ulapputeqarmata akunnittarfiit ilaanniit immiussisussanngorpugut. Maani aaqqissuisoq oqaloqatigissavarput. Akisuanerit Festivalimi aaqqissueqataasoq Christian Elsner. Pilersaarutisi maannamut qanoq killippat? Tassa ippassarlu piareersaavagut Inussivimmi. Taava ullumi nipilerineq siulliit aallartipput. Teknikkip tungaatigut piareersimavugut. Taamaallaat tikittussat, ukuut aqagu tikissapput, Finnilu, ullumi Suspektik tikipput. Unnuaru Disco Bay Bluesit tikissapput taakku aamma utaqqinaqaat, sila peqqutigalugu tassa ulloq naallugu allanngoqattaarami tikiffissaa, taava kiisami unnuaru tassa tikilerpasipput Disco Bayikkut. Tassa nipilersortussat appisimaartussat tamakkissappat? HIJ Herluf tikinngitsoorpoq. Kisianni sinneri soorlumi ajorpasinngitsut. Taava Naneruami aamma Uulari ilaanngitsoorpoq. Privat allat peqqutigalugu. Kisianni qujavugut Naneruak uniinnannginnami. Ullumi nipileripput ajorpalunngaqaat nuannerpaleqaat taava, aqagu unnuk HIJ-issap Johannes tikikkami Mølgaard HIJ-imi aamma ilaasoq taava Disco Bay peqatigalugit HIJ ingerlassavaat. Tassa appisimaassapput HIJ. Tassa imaattoq, Akisuanerit festivalertoqarnissaanut atatillugu nipilersoqatigiikkuutaat qassit appisimaassappat, tallimanngorneq immaqa siulliuteriarutsigu? Tassa tallimanngornermi sisamaassapput, Qarsoq siulliumaarput, taava HIJ, taava Naneruaq, taava Enoch Poulsen naggasiisoq. Arfininngorpat Disco Bay Blues siulliujumaarput, taava Pukuut, taava Suspekt, taavalu Finni naggasiisoq. Arfininngorpat. Ualik aamma arfininngornermi pisoqassaaq, tamanut imigassartaqanngitsumik. Pingasunut arfininngorpat Rikkalu Antatianilu tusarnaartitsissapput. Iserneq akeqanngitsumik. Tamanut? Ja. Tassa ima tallimanngornermi arfininngornermi tusarnaartitsinissat eqqarsaatigalugu matut qassinut ammassamaarpisigit? Immaqa qanormaa 21.15 ammassapput, taava quliniit nipilersortoqalissaq pingasut tungaanut. Uku tikittussat kingulliit eqqarsaatigalugit sungiusarnissaminnik periarfissaqassappat? Neriuppunga. Tassa maaniittut sungiusareerput Naneruak Qarsukkut. Taava aqagu unnuaru Disco Bay tikittussat neriuppunga aqagu sungiusarfissarnik nassaarsimasut. Ja, tassa ullumi sianeqatigivara Jonas Fleischer, iluatsinniarsarigaa, neriuppunga iluatsissagaa. Isiginnaartut immaqa aamma paaserusussinnaavaat billetsit. Billetsinik tuniniaanersoq qanoq ingerlava? Ingerlaqaaq, massakkatillugu 3500 qaangerpaat ullut marluk. Aatsaat aamma sukkatigisumik billetsit ingerlapput. Tallimanngorpat aqagu 1500 missaanni akiareerput. Taava aqaguagu 2000 angoreerpai. Taava pissanganaqaaq qassit isissanersut katillugit. Unnuk manna tikittut ukua avataaninngaanniit tikisitasi, kikkuuppat? Suspekt. Pingajussaat maaniipput. Kisianni aatsaavissuaq uagut festivalitsinni ilaatipparput. Immaqa aamma aatsaat taama qanoq tusaamasaatigipput Danmarkimi. Assorsuaq, ukiut pingasut kingulliit tusaamasarujussuanngorput, festivalini qanoq headlineriullutik. Taavalu taamani maaniimmat siullermik ikittassami. Bowlingertarfimmiigunarpoq taamani siullermik, taava aappassaani Manhattanimiigunarpoq. Malunnaqaaq massakkut inuppassuit taakku pillugit aggerniartut. Ja. Qanoruk nipilersoriaasillit? Tassa hip-hoppi taallaat nalanngitsorujussuit. Kisianni aallaamaanartut nipilersoriaaseqarput, aallaamaanartut. Akisuanerit festivalertoqarnissaanut malunnarpoq, nipilersortartut toqqat aamma ilaatikkusussimagisi. Tassa aliannaartitserusussimavusi? Tassa ukiut tamaasa ilanngussisarpugut aliannaartitsisinnaasunik. Immaqa avaqqunneqarsinnaanngillat. Kisianni ukiut tamaasa nutaanik ilanngussisarluta. Tamanoorniassagami festivali. Taava tassa aqagu tusarnaartitsineq siulleq ingerlanneqartussaavoq, arfininngorpallu immaqa sakkortunerumaanik, nipilersoriaatsimik sakkortunerumaanik appittartut tusarnaarneqarsinnaassapput. Aaqqissueqataasutut imaat qanoq amerlatigivisi aaqqissuisut? Katilluta immaqa 20 missaaniivugut. Teknikerit, sulisut, aaqqissuisut. Tassa, ja, 20 missaani, ja, katilluta. Ja, ippassaq ullaakkut tassa aallartippugut tamatta. Kisianni aaqqissuineq siornali aallartilluni. Naggataata tungaatigut Christian Elstner, qanoq neriuuteqarpit? Tassa neriuppunga ingerlalluassasoq, taavalu aamma inuit nuannaasasut. Pingaartittorujuuarput inuit nuannisassasut. Ja, tassa taamaasilluta Akisuanerit Festivalimi aaqqissueqataasoq Christian Elstner oqaloqatigivarput. Unnuk manna maani akunnittarfimmi siulliit tikittut tassa tikipput. Taavalu ulluni qaninnerni nipilersortussat sungiusassapput. Taamaattumik pissanganassooq ulluni qaninnerni susoqassanersoq. Maanngaanniit qujavugut, Nunumut nuuppugut. Pikki, qujanarujussuaq toqqaannartumik aamma paasititsiffigisinnaagakkit. Oqaatigisinnaavara isiginnaartartunut utoqqatsissutigivarput nipaa ajoquteqalaarnera. Naneruaq uani aamma taaneqarpoq aqagu nipilersortussatut. Nielsi, aqagumut piareerpisi? Suu, tassa ullumi løbprøveratta misigivugut piareeqqalluta. Akisuanerit Festivalimi peqataaneq qanoq misiginartarpa? Ataasiarluta peqataanikuuvugut siornatigut. Tassa nuannertarpoq assut aaqqissuussaq angilaartuunera aamma pissutaagunarluni. Taavalu inuppassuaqartarluni. Taannartaani qilanaarnaqaaq. Aqagumut piareeqavusi tassa? Suu, piareeqqavugut. Inunnguaq, ilissimi Akisuanerit Festivalermik aamma peqataanikuuvusi. Sunartaa nuannerpa? Qangama 16-imiugunarpoq Akisuanerit Festivalimi ilaavugut. Tassa sumiikkaluaraniluunniit koncertit angisuut pikkunartuaannarput pissanganartuaannarlutillu, inupparujorujussuit nuannisariartut, tusarnaariartut takusinnaallugit. Aamma uagut scenemiittuusugut pissangasaqaagut, nuannertaqaaq, pikkunartaqaaq. Ilissi aamma nammineq tusarnaarissavisi? Ja, uanga aqagu. Nielsikkut tusarnaassavatit? Nipilersilaarluta allami. Aa, alakkaassaagut, ja. Yes. Illimmi Akisuanerit Festivalimi peqataanikuuit? Naa, naamik, naa, suli. Suli, aap. Eller jo, eqqaamanngilaq. Yes. Eqqaamanngilaq. Pulaartutsinnut Niels Platou, Jens Christian Lyberth Lennert, Jaqqi, Inunnguaq Petrussenilu unnuk manna qujanarujussuaq peqataasinnaagassi. Qujanaq. Uagilu aamma isiginnaartartutsinnut oqaatigisinnaavarput tassa arfininngorpat uani kanalitsinni KNR TV-mi unnukkut nalunaaqutaq 19.00 aallakaatissavarput Erinarsungaartarit. Erinarsungaartarimmut tassa SMS-erluni aamma toqqaasoqarsinnaavoq annertunerusumillu paasisaqarusukkussi nittartakkatsinnut knr.gl-imut iserlusi takusaqarsinnaavusi. Una sapaatip akunnera aallakaatitsinitsinni qujanaq isiginnaarsinnaagassi, marlunngorpallu aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi.